Hai teman-teman, ketemu lagi dengan kita berdua. Hari ini adikku sakit, dia baru 2 bulan. Hari ini kita mau minum obat. Gimana dari? Ya. Asal dulu ini dua di sini deh. Sini mana? Sini. Ini kurang. Gak boleh jatuh kan? Tadi tunggu dan kita maaf kena kepala. Aduh, bisa saya bisa. Oke, dapat ini. Sekarang dikasih minum sama Asa. Iya aku dulu. Jangan ambil. Kita kasih minum. Awas Mariam, hati-hati. Ih, aduh, oh my god, susah sekali ya menjadi orang. Oh itu, aduh, dipencet. Gimana? Ini, udah. Sekarang, aku mau udah. Ini pegang. Sekarang gantian aku yang warna putih saja harus dipencet. Ya, saya juga. Warnanya nggak kelihatan. Sudah. Saya juga. Oke. Oke, kita kasih minum awas. Yuk kita kasih minum. Awas Madam. Buka mulut. Sudah. Sekarang kita kasih minum air putih. Aku ambilin dulu ya. Ini tolong pegang. Wangi obat teman-teman. Yuk kita kasih minum aku dulu ya, San. Yuk, oke. Permisi, San. Mariam, Dede pintar. Yuk kita minum. Minum air, hati-hati dulu. Tunggu. Ditelan ya. Nih, asal lagi gantian. Bentar aku ambil tisu. Aduh. Kita kasih minum lagi obatnya. Gimana? Kasih. Mau ke kamar. Apa bang? Udah ya, sampai jumpa. Dah.